Bones perpresta y bienveníos a un nuevu capítulu d'A Xugada de Pelayo. ¡Entamamos! Nesta ocasión vamos falar de la Sociedad Deportiva Colloto, Colloto Club de Fútbol, equipu con sede na llocalidá de Cuayoto que pertenez parte a Sieru y parte a Uviéu. Ye un club fundáu en 1987 tres la fusión de tres clubes de la llocalidá: Club Deportivo Águila Negra, Colloto Club de Fútbol y Club Deportivo Central Lechera. Colloto Club de Fútbol. Y ye que na actualidá xueguen na Rexonal Preferente d'Asturies. El so primer llogru dase en 1995, cuando ascienden per primera vegada a la tercera división, manteniendo esa categoría hasta la temporada 2002-2003, cuando descienden. Bueno, claro, ye obvio. Colloto Club de Fútbol. Y ye que'l su feudu llámase Estadio Municipal de Nuera, con capacidá pa 2000 espectadores. Y hasta aquí un nuevu vídeo. No vas a ser bueno y lo sabes. Colloto Club de Fútbol. Y hasta aquí un nuevu vídeo de A Xugada de Pelayo. Vémonos la siguiente selmana. ¡Ta llueu! No se corta nunca too, no.